Emma ydw i, a fi yma heddi i fynd â chi rownd un o drefi gorau Gorllewin Cymru. Tref sydd wedi cynhyrchu pobl fel Hugh Edwards, Flex Lewis, Samson Lee, you guessed it, Llanelli. Croeso i fwrdd twristiaeth Hansh. Yn lleoliad cyntaf ni, wel, bragdi Felin Fôl wrth gwrs. Y bragdi cyntaf yn Ewrop, falle'r byd i roi cwrw mewn cans. Absolute legends. Parc Ystrade. Na, nid typo hwnna, achos dyma lle oedd Parc Ystrade arfer bod. Cyn i'r Scarlett symud i'r world-class rugby facilities just tu fas dre. Ond, fel gallwch chi gweld, dyw e ddim yma. Ond mae'r pist ar roundabout yn Lycha. Sa'n gwybod pam chwaith. Stryd y Farchnad. Ar y stryd yma, yn 1958, fe agorwyd yr archfarchnad cyntaf yng Nghymru. I shit you not. Ond beth nath y cyngor i ddathlu hyn? Ti'n gael plac glas ar y wal yn rhywle, a wedyn agor trostra i ladd canol dre. Legends. Docs Llanelli. Pentre Doc y Gogledd. Nawr, oeddech chi'n gwybod bod pobl Llanelli yn cael ei alw'n Turks. A reswm, apparently, oedd na rhyw llong yn y 1920s nath peidio docio yn Abertawe, achos rhyw reswm, a dath nhw i Llanelli yn lle, so nawr ni gyd yn Turks. So mae'n rili neud lot o sens ar yw. Stepney Street. Nawr, rhywle fan hyn nath Walter a Thomas Morris Davies ddyfeisio'r Stepney Wheel, sef basically spare tyre. So cyn nhw, oedd ddim spare tyres gyda ceir, world first i Llanelli unwaith eto, ni'n absolutely class. Theatrelli, hen galon y dre, a lle oedd nhw uchafbwyntiau gyrfa acto fi pan nes i wario prostitute yn sioe ysgol pan o'n i'n 40. Ddim yn appropriate, really, oedd e. Ac yn ola, yr Asda Pyramid, wrth gwrs. Ateb Llanelli i'r Leaning Tower of Pisa yw hwn, jyst gyda loads llai o tourists. So, fel gallwch chi gweld, mae Llanelli di bod ar flaen y gad yn loads o feisydd am flynyddoedd bellach. Ble aeth popeth o'i le? Ni dal yn class, ddo.